Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún decór bútore asó ar zedún decór baáre asó, zedún ekkebaré rifuji kemfor mazé asó, zero lainor mazé asó, zedún ar Bangladecór rifuji kemfor mazé asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré dua de salam gorí, The Voice of Rohingya TV torfóttu aññí onorár bái Nurul Amine aijja kessú hotá hoibálla ailám ze, assalamu alaikum. Aijja óilde 18 tarík Februarir 18 tarík 2019, aijja onorár muúntu diyan tinan hóbor loi ailám. Foóila hóbor óilde ki buli hoilé, Bormar militari kanun aijja ki hoilé buli hoilé, Mondur uttore Sambala mazé mani tinnúa muru mora faiyé buli. Tinnúa muru mora fai baade Mondur zibá niki Nunemu asé, íbaye hoódde ki buli hoilé, iín hoóde, noóile hoóde asáiye maijjé, noóile hoóde iín oçáttú rifuji, Ruáingga rifuji aiyére maijjé, en hoór. Mogor e Mondur Mok íbaye zodi en hoilé iín Memar thaimot dhoiye maijjé de, e murung tinnúa iín Bormar thaimot dhoiye maijjé en hoilé ítara rahíbo né? Norahíbo. Iín beggún cail ókkol bái. E tinnúa ziín Sambala mazé murung tinnúa mora faiyé buli hoór, iín Bormar militariye maijjé de. Bormar militariye iínoré andár guittá raittá ítararé asá buli táijje, ar asé de, iínoré asé de, Ruáingga rifuji ókkol aiccé buli tári mari ziyót diyé, di baade ítara mori giyói, mori zai baade saádde iín honó Ruáingga yó no, iín asá yó no. Lasor mazé ítare meçile gañrai félaiyé, ikkin ikkin gañrai baade amottó maincé ziyót deikké militari hóbor di. Militari ziyót hóbor diyé, militari iín kuñri turi loiyaré, yá militariye yían elan gorédde ki buli hoilé, iín noóile asáiye maijjé, ar no iíne hoóde ó rifujittú ai maijjé en hoór. Toi yían asé de ítara hoói baade ar Mondur zibá Nune asé, íbattú kessú tojuruba táibo, yían íbattú fusár goijjé de íbaye hoódde iín noóile asáiye maijjé, noóile hoóde iín hoóde ókkoltú Ruáingga rifujittú aiyaré maijjé en hoór. Mogor iín asáiye no mare, Ruáingga rifujiyo no mare, Rekáin thaimot dhoiyo no mare, Mogeyo no mare, iín Borma militariye asá de Ruáingga buli tári maijjé de. Bas. Ar ehón Borma militari asá de Ruáinggar nam dedde, éçe bútore aró mamela ówa fán. Murung loiyaré Ruáinggar mazé mamela ówa fán, ar asé de Mog adde Ruáinggar mazé mamela ówa fán, ibá Borma militariye, ibá 1 thuka 4, 4 thuka 3, ibá uggúa accá appe gorédde báiyain ókkol, tuáñra Bormar hóbororé honódin biccác no zaiba. Bormar Eraudi hóbor, Kamaiyo hóbor, MCN hóbor, iín de tutule biccác no zaiba de no zaiba, MRT hóbor iín biccác no zaiba. Kessú Voice of America, RFA, DVB r hóbor kessú loza. Aijja fidin Cókto adde Punuacir mazé yó zobordos larái soillé buli hoór. Mogor thémor dholi adde Bormar thémor dholi. Ibá fúca-fúci larái táibo. Bormar thémor dhoiyeré Rekáin thémor dhoré maruk no maruk, Rekáin thémor dhoiye Bormar thémor dhoré maruk no maruk. Iín ítara cail, ítarar maramari iín ítara zane. Mogor añárar thémor dhoré bazaito saádde yían, yían Bormar ekkán cail. Aijja tinnúa niki Sambala mazé murung mara giyé buli hoór, iín 100% iín Bormar militari maijjé de mani logói. ရခိုင်ပြည်မှာရှိသော ရခိုင်လူမျိုးအားလုံးကို ပြောဆို။ စမလူမျိုးအားလုံးကို ပြောဆို။ မွန်လူမျိုးအားလုံးကို ပြောဆို။ မရမကြီးလူမျိုးအားလုံးကို ပြောဆို။ ဒီနေ့မနေ့က မောင်တောမြို့နယ် မြောက်ပိုင်းမှာ အသတ်ခံရတဲ့ မွန်တိုင်းရင်းသား သုံးယောက်စီ ရခိုင်တပ်မတော် သတ်တာလည်း မဟုတ်၊ ရိုဟင်ဂျာတပ်မတော် သတ်တာလည်း မဟုတ်၊ ဤနေရာ ဤဒေသ ဤမည်သည့်လူတစ်ဦးတစ်ယောက်မျှ သတ်တာ မဟုတ်ဘဲ တစ်ရာမှာ တစ်ရာရာခိုင်နှုန်း မြန်မာ့တပ်မတော်က သတ်တာကို အားလုံး ယုံကြည်ကြပါ။ ဒါပဲ ကျွန်တော် ရခိုင်စကား ပီပီနဲ့ ကျွန်တော် ပြောလိုက်ချင်ပါတယ်။ Iín zettunnúa Murung mara giyé Sambálar mazé Mondur uttore, iín Bormar militari maijjé de. Ehón añára Ruáingaré tulí dito sar, aró mamela óibolla. Ítara mamela to hámica endilla gorí sole. Ar 2008 AKK ópoder babote Bormar mazé hokkán zagar mazé aijja stand up goijjé. 2008 AKK ópode ibá militari ópode, ibá honó democracy ópode no, ibá tákile decór mazé manúic beci dukkót foribó, militari théngor tole táikke mane óibo. Ibá militari kanun to bout bála, 2008 ópode ibár kanun, militari kanun tore hótora diyan Bormaye mani loi félaiye. Etolla 2008 AKK ópodere totally namainnum de. Fransong to no goijjum de, hoiyére aijja bout Bormar zagar mazé, Mandalay dai, Magway dai, Yangon dai, hár zagar mazé aijja zobordos stand up goijjé, 2008 AKK ópodere namainnum engo. Aijja Japanor tadinsa uggúattu reporter uggúaye Min Aung Hlaing ottu fucár gorédde. Min Aung Hlaing, 2008 AKK ópode ibá Fransong goríbi né naki no goríbi? Ibá militari 2008 mazé banaiyé de, ibá hoóde uggúa ópode, ibá 2010 mazé aniyére tuáñra hoóde democracy gola diyére, tuáñra kenkari zitto, amottu utaráre zitabaiyó, NLD re 2010 mazé, tuáñra hoóde 2008 AKK ópode ibáre tuáñra vote dile ham gorór, 2008 AKK ópode ibá tuáñra pesu pesa ókkole naingintu naingintu ókkole no sar. Loiddó mazé yó no sar. Mogor tuáñra militari ye sar. 25 rakhainon loiddó mazé ene goillé goi de ine yó sar. Tui ki sóo né nai no sóo, ki hoó sai en gorar. Min Aung Hlaing ye hoóde 2008 AKK ópode Fransong goríbo de yián to hoóde añí razi así, age yó así, yá yó así, jut. Mogor hoóde yián Fransong goillé, 2008 AKK ópode mazé zendilla hoiyé, endilla fom uggúa deháiye, íba mozin hoóde Fransong gorá foribó. Zeén niki 2008 AKK ópodere Fransong goré de yián, añí Min Aung Hlaing ye razi nái, en hoóde direct. Yá Min Aung Hlaing ye 2008 AKK ópode Fransong goríbo de yián razi nái. 25 rakhainon loiddó mazé militari asé de, ítara ye 2008 AKK ópodere Fransong goríbo de yián razi nái. Pesu pesa ókkol hár cóoror mazé uçí giyé goi. 2008 AKK ópode Fransong gorá foribó. Óra tu Mogor hoóde añí aijja maijjí, gotá aile maijjí. Eçé uttu hoóde, Ruáingga de hoóde, mane ARSA ye hoóde marer. Iín beggún Bormar militari sail. Tarár matár uore hoún uçé de tolla, ítara sail. Duniyaye ar Min Aung Hlaing de Min Aung Hlaing fisóttu ziín buji, bumu, bumuji, boco, bocoji asé, ítarar matár uore ziyán action óibo, ítarar sázaye moot zaibo de yián, Bormar power ottu hótom ói zaibo de yián, ítara ahéri thaim aiccé de yián ítara zane, étolla buli iín Bormar mazé ítara e mamela iín, one tuka four, four tuka three, e mamela iín kéladde uldha cídha. Tarár zan basaibálla ar kessú no. Mogor Ruáingga yó mani loi félaiye. Ruáingga yó mani loi félaiye de. Añárattu duniyar mazé beggún hótom ói giyé goi. Hozon Ruáingga basi asé duniyar mazé, hon lokkó Ruáingga, iínor ekkán diyan zan asé, zan mazé añárattu hótom gorí féla foribó. Noóile añárattu hótom ói zagói duniyat. Noóile añárare yián añárattu loiyaré, Allaré yó dehá foribó, duniyaré yó dehá foribó. Bas, Ruáingga aijja mani loi félaiye yián, ehón Ruáingga ICC ye Bormar militarir uore dhandi marok no marok, United Nation Security Council ottu Bormar gordanot dóron no gorok. R2P, 45 group e Bormar matár ottu lati marok no marok, Bormar militarir matár ottu. Mogor Ruáinggar yián Ruáinggattu gorá foribó. Ruáinggar right Ruáinggar hátor bútore. Ruáinggar justice Ruáinggar hátor bútore. Ruáinggar azadi Ruáinggar hátor bútore. Ruáinggar maa boinor izzot Ruáinggar hátor bútore. Ruáinggar azadi Ruáinggar hátor bútore. Ruáinggar din Ruáinggar hátor dilor demakor bútore. Incáallah, añára Ruáingga báiyain ókkol ettefak ettehádot táiyaré, añárar Asam mazé zodi añára góliyaré, añára zodi añárar hókolla, añárar maa boinor izzotolla, añárar decór, añárar zangar, añárar góror azadilla, añárar dinor azadilla, añárar koumor azadilla, añára zodi juddo jihad gorí do, becittu beci cóhid óiyum deri. Ar añárar yián añára faiyum. Honikka añárar yián añára aní di faribó né? Honodin, honodin no dibo. Yá ahéri okto óiye. Ahéri okto óiye, añárattu yá noóile nái zawa foribó, noóile añárattu duniyattú no táa foribó, añárare añárattu loibar okto aiccé. Borma hottú aiccé de, militari hottú aiccé de, rekat thaimot hottú aiccé de. Ítarare añára forba no gorí, añárattu Allah asé, añárattu din asé. Añárattu huzur Muhammad sallallahu alaihi wasallam toru torika asé. Incáallah, rule of the law mozin, international rule of the law mozin, Islamic rule of the law mozin, Allar hókum. Huzuror torito kamot zodi añára hókolla, añára insáfolla, añára cánti azadilla, añára maa boinor izzotolla, añára zodi muúmikká ek kodom baraiyaré zodi añára zodi ham gorí de ó, añára incáalla na zai óiyum, cóhid óiyum, bas. E hotágan barbar onorá hoóidde. Ar ekká hotá, Malaysia mazé tuáñra zedún manúic ókkol asó, añára baf báiyain ókkol, onorá Malaysia mazé UN or kard loibálla kucíc goródde yián fúni beci kúci lage. UN or kard loilé Malaysia tái faribá, tuáñra fuaincán fonná fori faribó, zerfuain terfuain zama di faribá, ar tuáñra asé ze lori cori faribá. Tuáñrare to hono UN or kard ók, Malaysia to hono ekkán táibolla kard dile, tuáñrare hono Malaysia ye 100 bosór baade yó tuáñrare hono nationality no dibo. Yián de tuáñra zano de hotá. Ar becittú beci Malaysia to onorá kucíc goille, utar bouwa mor bou, mor bouwa utar bou, ente hoito yare, hoñtilla gorí yare, tiañ foicá hábai tábai, UN or, NGO r manúic ókkol hábai tábai, tuáñra Amerika zai faribá de yián sóiyi, mogor ekká ham tuáñra no gorór fán lage. Uggúa fighter group bano goi ere. Añára Ruáingar fighter group uggúa Malaysia mazé bano, juan báiyain ókkol. Juan báiyain ókkol Malaysia mazé asó de ín, añára mura ferak goliyaré, asar loi miliyaré, añára azazi loibálla, koumor azazi, dinor azazi loibálla, uggúa fighter group bano, yián no foraibálla buli mui onorá báiyaindóre hoómodde. Tuáñra Malaysia mazé kard loibálla kucíc gorór, UN kard loibálla kucíc gorór, Amerika zaiba, noóile ere táiba, fuaincán fonná foraiba, bála hotá, beci kúci lage fúniyaré. Mogor Malaysia ttu añárar Borma adde Bangladecor border mazé goliyaré, asar loi miliyaré, dec azad goríbálla uggúa ere tuáñra group bano, yián no foraiba. Buijjó né? Añára magura no. Hámica mage de diyan no rahiba, dilot adde demakot. Mariyaré moijjum de diyan no rakó, báiyain ókkol. Añára maincór góror mazé hotodin tái faijjum? Maincór góror mazé táibálla añárattú mone nái, mogor táa no foribó, incáalla. Añára zodi, añára juddo jahaz zodi cúru gorí di, Borma hottú aiccé de, Mok hottú aiccé de. Añárar right, añárar insáf, añárar azazi, añárar maa boinor izzot, añárar dilor bútore, demakor bútore, añárar hátor bútore, añárar cóhid ónor yiánor bútore. Etolla Malaysia t asé de añár Ruáingga baf báiyain ókkol, uggúa mani cóhidor dorozat zai faribá, nizor koumolla, wotonolla, dinolla, uggúa fighter group banaiyaré, añárar thémor dhomade foóñsai de ottu tok goríyaré. Buijjó né? Ettu asé de UN kard dóri Amerika zaiba, Australia zaiba, ettu ikká zaiba, ere táibálla kucíc goríba, ar refugee ttu boni zaibálla kucíc goríba, ar ettu dun ikká maribo, ikká dun ikká maribo. Iín ikkini meherbani gorí mobile dal kara iín bondo gorí fele goi, one tuka four, four tuka three, ei mamela ókkol uldai sidai iín bondo gorí fele goi. Añárattú ham Arkanot za foribo de yián, Arkanor mazé bota tura foribo de yián, mani logó báiyain ókkol. Aijja hotá hoó bondo gorí felaiyí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.